Yo pues sí tengo frío, voy a calentar. Fogata, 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 fogata. Di algo, Alicia. Algo. Algo. Joder, pero qué cutre. Esta es mi fogata, que la he conseguido hacer yo. Ay. Espera, que le doy otro poquito. Ay, ay. Ay. Y huele bien todo, ¿eh? Que por eso es más tóxico. El próximo día fumamos humo de plástico. Venga, echa todo. Trae una rama de esta, ¿sabes? No, una hoja seca. Sí, venga. Ah, esta no prende. Cualquiera que nos vea. Sí, pues ya está. Las pintas. Mierda, hoja seca, eso no prende. Ay, ahora ya. Ay, ay, ay. Joder, y huele mal. Me jodía más que con el plástico. Sí. Palo. Venga, echa más mierdas. Venga. Mm. Echamos papel albal. Echa un poco de papel albal. A ver, venga. A ver si prende. Pero ¿cómo va a prender el papel albal, coño? Si por eso se pone en la cachimba. Es que te digo yo. Da igual. Que no, que el papel albal no prende. Que sí prende, mira. Echa esto. Corre, ¿qué más? Quita, quita. ¡Quita! Que se va, que se va. Se fue. No, por ahí queda un No, poco. por abajo. ¿Dónde están las pinzas? Dame las pinzas. Ya está, ya está. Ya. Mierda, no. Vamos a hablar de gitanillo. Soplar, que se vive. Huele a barbacoa, ¿eh? Sí, ¿Alguien se le ha quemado algo? Es verdad. Ya, eso ya está desmenuzado ya. Que no, que esto son las brasas. Aquí, Yo te la daba. aquí está por derecha del carbón. ¡Hala! Ha cogido mucha además, Que con eso me quemaste la mochila, ¿eh? Que ya subí una foto. Hiciste un agujero así. Sí. ¿Dónde está el carbón? En mi mochila. Jo, ya se ha apagado. Echamos agua ya. Nah, ahora que se quede... Bueno, ya voy a pararlo porque me quedo...